Assalamualaikum, jumpa lagi bersama saya Solehatin. Nah, pagi ini saya mau goreng tahu, bikin sambal dan rebus sawi hijau. Pertama saya udah goreng bawang merah, bawang putih, cabenya yang mau bikin sambal. Nah, di sini tinggal ulek ya teman-teman ya. Goreng tahu, rebus sawi hijau, sambal. Lanjut kita mau masak dulu ya. Nah, di sini semuanya udah mateng, tinggal aku mau ngeracik makananku. Pertama aku mau ngambil sambal tahu tiga ya, dan sayur secukupnya. Nah, di sini udah saya siapkan. Ayo kita makan. Aduh, sampai keselak loh. Ya, lanjut teman-teman ya, makan. Cukup sampai di sini aja video saya. Ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum.